Gona stagah bhcóirde is mise ó mBeo marthú agus seo é leabhar-mheas. Agus an leabhar bheith go bheas go inniu ná an ceann orthu seo. Ré na bhFathach le Colm Ó Ceallacháin agus chur leabhar brac an leabhar seo thugam lena léir-mheas is dóilm. Chur an duine seo Colm Ó Ceallacháin cnúasach gearcéalt amach cúpla bliana nó roinnt blianta in is dóilm I dTír Mhilis na mBeo agus dúna mé léir-mheas sin ar nós agus chur mé nasc híos an sló áitéin. Agus leir an fin ceann seo. Tá go maith, is a ggurcaí go tá cónaí ar Colm Ó Ceallacháin. In go bhís a 17 fáilte go cé cnús gearcéalt I dTír Mhilis na mBeo sa ar bháin áiteach gar lis a gráil na thuúháin. Is dóilm gur is tóca go maith nó tóca go leir leis na scéalta sin. Na cín seo tá an leabhar níos gira is dócha ná an ché ceann is dóilm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ní scéal na mar sin. Beidir go nearfáil gur chóirge me cúpla scéal eile an ach nó beidir go nearfáil gur míon blas ar an mbeagán ach beidir gur is súla cúpla scéal eile. Ach tugann sé faoi chonúsaí gearcéalt a léabhar-mheas ábhainn at léim sin na cín is gira ar dús. Agus ní rabhas cótóca leis na cín gharide sa chonúsach seo is ceapad am hain nach raibh an cnúsach có maith beidir leis an gcéad ceann ach an sin de réir mar a líimeisteach a roinnt na cín níos fuide hain siad go mórlam. An gearcéal tedal ré na bhFathach ní rabhas cótóca leis bain sé le tír a heolta ina bhfuil ceannairí faisisteacha an ach bhí rud ag in asnamh mar leis an ancient nó an domhan chruthú nach raibh san cín eile so éireann leis sais domhan umláán a chruthú I roinnt na scéalta 5 bliain nó níthe brion dar slú a handlum agus scoil an chugaigh scéal grá éagmaise is dócha agus tá anna chrí sa scéal sin agus na charachtar go mórlam agus cinálín credan túán agus bíon bránart ag an deire agus beidir na charta sin rách. Tá sé ráite. Buíon dar slú banin sé beidir le daoine fear óga uignecha a bheith ar nidir daoine agus cadéad na rudaí a hitain amach dá bhór sin. Rud a thugam mé fi dar leis an ghnúsach seo ná go daithníonn tedal na ngearcéalta nó. Is sais ealaíonn an féin é sin. Leviathan, you will be poor. Níos a bhar hanan scéal fi. Sin chomór sin lom a chahan an tedal lom. 5 bliain faoin bhód sin ceann eile agus níor thosaí sa léibh seo, bhí seo spéisiú go leor. Is dóilm gur raibh Colm Ó Ceallacháin níos trílí beidir sna gearcéalta bhí gcéas ina chéad cnúsach. Ach bhí sé seo cléiste go leor roinnt bailíoch. Beidir gur raibh leath alt léite gom agus bhí seáil am hain credum tá an duine seo prisúnach ag an faoi glas. Agus beidir go naithníimiid roinnt na sunraí nó beidir nach naithníimiid cé atá gceisce níos déine agus charachtar ó leabhar cáiliúil gaige atá agus castar láin scríobhairí gaige ach hiag mé is an gcéad lehanach agus bhís rom an hain. Tá Martin O'Kane beg Martin O'Kane le feicáil sa scéal seo agus bhí sé le feicáil níos an céan chuig gur higas éach na blianta faoi glasnar ag an luach ach feicimid Martin O'Kane an agus bhain scríobhairí eile agus Peter is sprí le charachtar duine den na scríobhairí sin ar bhealach spéisiúil. Ach beidir goil na tagartí don charachtar sin ábhríonn dul air tá leir sin léite gom ach fós beidir go sé ceart mé leabhar ríist ach fós é hansilóm agus hansilóm sais bheith sprí leis na charachtar starúla sin. Charachtar litartha. Scoil an chugaigh sin scéal grá sin léas daoine sin an ahar agus inín hahan an scéal sin lom. Tá go donna ó hebh darmadí ana bhar na scéalta léas é seo ar roinnt seachtaí is dócha ach ní scéalta is fuide sa chunúsach is má a hahan lom. Cúpa ceanna na cíanna ní cuioinm mór an fuúis mar tá roinnt fáil léite go móhin. Ach sin é ré na bhFathach le Colm Ó Ceallacháin. Beidir go bheith hí níos nó agarthireachta a dhéanamh ar an teacs féin sin rud a rilam agus na dhéanamh is mála an clúdach tá sé beag glóir féidir chuirteach a fóca agus é chuirt leat agus é léamh. Tá roinnt in scéalta an bhá roinnt acu ní raibh cótóga sin le ach roinnt acu an bhá agus tá rudí spéisiúil ar bunaige. So sin é leabhar-mheas lumsa inniu sa an tamlína chuirde.